Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini. It's Thursday. Yes, Thursday. Huwebes. Duha na la ka adlaw, weekends na liwat. Nice. Sinisip-on pa kita hin guti. So, pasensya na naman kamo tak boses. Pero okay la, importante nakakapag, you know, nakakapag-shoutouts kita. Ngan maaram kamo, diri la weekends it inaabangan. Maaram naman kamo kun ano it may-ada pag Thursday, yana, ano. Yes, it's Throwback Thursday. Yes, yes. It's time to reverse back the time. Usa it mga pinakaabangan nga adlaw hit semana, it Throwback Thursday. Kun hain nadapit kita pa panahon igre-rewind. Back to the glory days, kumbaga, relapse time. Amo gud ini it adlaw na na-break it momentum hit semana. Na-break it tension. Anyway, so far, kumusta kamo dida? Ako didi, adi, medyo sinisip-on pa, medyo maraot it boses, pero sige la, ano man. Kamo? Kumusta kamo dida? Sana okay la kamo. Keep up the grind. And, yeah, I think you're keeping up anyway. The fact nga adi pa kamo namamati hini every day as well, it means that you're doing fine. So yeah, kalma la, chill la kamo kun ano man it mga struggles dida makakalapos gihap. Yes, yes. So, shoutouts dida hit mga astig nga mga tagapagpamati didi. Shoutouts ngatanan nga adi. Shoutouts, mga nanggra-grind, mga aga-aga pa nagtatrabaho, mga nagpapaaga hit trabaho, mga nagtatrabaho hin gab-i, mga nagtatrabaho hin udto, ngatanan nga nanggra-grind, basta malimpyo. Shoutout sa iyo dida. Sana it mga sounds ta didi ha experiment makapaghatag ha iyo hin inspiration. Yes. That's the goal. Ngan tikangan ta na dayon tat music yana. Titingan ta dayon. Usa tat una nga kanta yana, by the way. Imba. Usa ini hit nga mga panahon, hadto nga mga panahon, an sinisiring pa nag-viral gihap ini hiya. So, Imba, kan Jigsaw, ngan kan Jake. Shoutouts ngay-an ha im dida, Jigsaw, Shambi. Shoutout sa im, this song is for you. And Jake, Jake Island Paradise, this song is yours, guys. What a beautiful music. Shoutout sa iyo ngatanan dida, Island Paradise on the spot. Ha Bonnie PH, ngan ha Pocket Rocket, shoutout sa iyo. Revive ta ini nga kanta para talinga it mga tawo, para mabati it iba. Tat sunod nga sounds, tat first nga sounds, waray iba, Imba. Let's go. Ako ha imo andam maging tanga, waray ako labot kun ano't yaknon hit iba. Kablasanon la ako, diri damo tak salapi, diri tatakan mga bado ngan waray gihap kotse. Pero para tigugma, riko ako hito. Intindiha ini nga mga numero, usa, upat, tulo. Diri ko kaya pugngan ini nga akon ginaabat. Ngaran sugad ako hini imo ako nakarawat. Salamat nga ikaw it naghahatag hin kalamrag ha hunahuna ngan ha kasingkasing ka nakatatak. Makuri ka paraon, bagat tattoo ha lawas. Han naging kita nawara an akon kadimalas. Ikaw ngan ako, bisan magkaiba it aton estado, adi la ak para imo, umuran man bumagyo. Tak paghigugma diri magbabag-o. It aton relasyon makuri karawaton, kay tak higugmaon makuri abuton. Tungod it estado naton nga duha ha kinabuhi, riko ka ngan edukada, tapos ako pobre, pero naiiba ka ha tanan nga sosyal. Ngaran sugad ako hini ha imo ak espesyal. Ngan kun mag-upod kita damo ha akon it nagkikinita, kay baga ako't alalay ngan ikaw it ak mayura, pero di mo na lagi naasit mga sugad dito, pasag ginaawal at tira, asya't permi ak kanmo gugma nga tinuod ha akon nimo ginpaabat. Maniningkamot ak para ha aton, mahal, salamat. Ikaw ngan ako, bisan magkaiba it aton estado, adi la ak para imo, umuran man bumagyo. Tak paghigugma diri magbabag-o. Ikaw it higugmaon, ngatanan bubuhaton, mis makuri it sitwasyon. Aton kakayanon kay ikaw it higugmaon, ngatanan bubuhaton, bisan iba ka hin duro. Akon kakayanon kay ikaw it higugmaon, ngatanan bubuhaton, bis makuri it sitwasyon. Aton kakayanon kay ikaw it higugmaon, ngatanan bubuhaton, bisan iba ka hin duro. Akon kakayanon. Ikaw ngan ako, bisan magkaiba it aton estado. Adi la ak para imo, umuran man bumagyo. Tak paghigugma diri magbabag-o. Ikaw ngan ako, bisan magkaiba it aton estado. Adi la ak para imo, umuran man bumagyo. Tak paghigugma diri magbabag-o. Yun, maupay ngahaw pamatian. Maupay ngahaw ini pan-revive nga kanta ha para ha mga talinga. Again, asya nakakaganado. So, tatagan ta hin one day talaga para la i-throwback it mga kanta. Siyempre, amo nga it at goal ngan ini nga mga kanta didi experiment, igbabalik-balik ta ini. Tubtob, you know, mag-imprint ha aton. Amo kasi iton kailangan it aton music. Papatukad didi kasi aton nga side, namamatay it aton music, kay pinapatukar la kadali, after iton inkakalimtan na it time. So, it binubuhat didi, ire-reshuffle ta hiya, balik ngahaw i-play para ha aton maging familiar kita. Familiar kita iton music. Again, it experiment diri ini hiya para hit usa la nga genre. Diri liwat ini hiya para la specific nga mga artist. Para ini hit mga tawo nga gusto mamati hin Winaray. Archives ini hit mga Waray-Waray music. Aton music, aton imprint, aton identity. Diri kasi aton, diri natatagan hin atensyon hiton mainstream nga music, it local music. Tuman la nga ginpapatukar, pi-play kadali, mga kuan, pero diri talaga gintatagan hin scene, hin attention iton culture. Amo nga namamatay it culture. Pero pagkadamo-damoan ta it mga talented artist dinhi. Sanglit, ginhimo ta ini nga platform para tagan iton. Amo it goal hini niya. Para makabati iton mga tawo, mabatian it iba nga tawo, diri la kita-kita la ta bati didi downtown area. Shoutouts ngay-an dida hit mga parag-uma, mga paragdagat, mga adto tagrayo, shoutout sa iyo nga tanan. You're doing great, guys. Mga ada ha bukid, mga ada ha dagat. Kun may-ada pa mga nanlulupad yana nga panahon, shoutouts dida hit mga ada giya palangit. Anyway, next song liwat kita. One of my personal favorites, ini an una. An nauuso pa an Astro Astro. Ngan, you know, nakadamo kita didto ka wasted gihap. Kumadto, pagkadto, nakaporma, pag-uli, waray na sapatos. Anyway, next song, title ini Alayon DJ by La Familia. Let's play this. Southbound, still La Familia, Apitong Records, 2011, we got this. Alayon DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali, my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali, my favorite song. Nagpipinakdas, nag-uusahan, kay ginmimingaw an mga adlaw na mag-upod. An kaputay kamot ngan, kun kita magsapit, labi na kun ikaw an akon nakahangkop. Ngan an imo kamot, kapot-kapot an akon dukot. Waray mga labot, bisan may-ada tawo, kasalamarisyo ko. Ginpapatukar ni Mr. DJ an aton paborito, simbolo nga ikaw ngan ako mag-usa. Hinumduman nga kita mga problema kun nawawara han bulig an radyo nga napagano kay maghuhulat ha kasta ada kano. Salit yana, kanta nato nga duha, bisan la makausa, ako la mabatian, ako okay na. Alayon DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali, my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali, my favorite song. Pwede sulod iton multicab, may-ada mahusay na katupad. Nasabay han sound system, manaw to na malagutob. Sanglit ako naghihinaot na maiya pa humawas, kun diri man niya tutubtob. kutob. Kay gusto ko gud hiya makilala, maka-date nga makasayaw, astro, makatugs-tugs-tugs. Kay stuck ako ha iya bagat LSS. Naka-repeat bagat yes, yes, yes. Napahangahang like what this is. So, better yet like what this is. So, DJ Alayo, paki-insert ha playlist. La Familia Soundbound, may the latest. Apidong record ha lokal scene ka greatest. Bisan diin na frequency, we gon' lace it. So, DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. Alayon DJ kung pwede gad unta, ipatukar mo na gusto na kanta. Samtang adi pag namamati yana, mahihinumduman ko. Anak ini DJ, rugas ka la, pabatian ka labis la makausa. Kompleto tak adlaw, pagmamata hit aga, kutob magarab, ihastat pagkaturog, it radyo it kadurog, sanglit ayon na pag-iha. Kon maruruyag ka, siya na la it unaha. Namamati hin radyo, naghuhulat ha imo, na ipatukar, han akon ginpapahinungod. Kung DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. DJ, paki-play kung pwede, if you may, isingit kadali my favorite song. Yun, alright. Yun, ganado. So, amo la kita yana. That's it for today. Salamat nga ho ngatanan nga nakasubaybay ha aton, naka-follow, nagsi-share tat music. Salamat ha iyo, salamat ngatanan nagsusupport. Ngan as usual, back kita hit at mga shoutouts dida. Shoutouts, syempre, nat mga number one nga mga supporters sa Tambahan ni Cheers, sa Snacky, kanda Pacao, kanda Gooms, kanda Pon, kanda Sir Kenchang, mga taga North, mga taga South, kanda Tony, ngan Salamida Boys, mga artist sa West Side, Tacloban City, California, ngan the whole Leyte, mga taga dida ha East Side, G-Town, Catba, Borongan, bug-os na Samar, ngan mga new artist, ha Zack Surf House, ha WAD, ha Mamaw Clan, ha Mob, ha Kinagits Channel, of course, kanda April, kan Andre, kan Maki, Madskin, shoutouts dida. Special shoutouts kan Kuya Tinky. Salamat ha imo, salamat so much han mga music nga imo gin-share ha amon. Ha mga towns in between Tac City and G-Town, iba pa nga mga lugar, ha Leyte, Southern Leyte, ha Biliran, ngatanan nga aabton hini, ha iba liwat nga mga lugar ha Samar, ha Northern Samar, ha Eastern Samar, ha Western Samar, ha Samar Central, ngatanan nga agi ini nga video, at mga sponsors sa mga B-Airsoft, The Dope Mama Apparel, The Shack Pet House, G-Town Skate Shop, RMG Trading, ngan ngatanan nga nakakabati hini or naagian hini. Let's keep sharing the vibe, guys, para mas dumamo pa kita. Salamat ha iyo ngan buwas liwat, didi la gihap. Maaram na kamo kon diin, ha Experiment Productions.